Mete Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak bir yıldan beri horlama protezini kullanıyorsunuz. Evet. Çanakkale Biga'dan geldiniz. Bugün bir kontrole geldiniz. Evet. Hazır bulmuşken böyle bir yorum videosu çekelim dedim. Tamam. Buraya bize gelmeden önce, yani bir yıl öncesine gittiğimizde bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Ne gibi çözümler aramaya çalıştınız? Sonra bize geldiniz, neler değişti? Bunları anlatabilir misiniz? Ya tabii ki çok büyük sıkıntılar vardı. Uyku apnesi başlı başına bir sıkıntı. Bir kere inanılmaz derecede horluyordum. Hı hı. Yani bundan hem ben rahatsızdım hem eşim rahatsızdı. Evet. Uyku kalitem çok düşüktü. Her akşam en az bir 5-6 kere uyanıyordum. Tabii akabinde gün içinde de uyku apnesinden dolayı kendimi sürekli bir yorgun hissetme hali, hatta uykulu olma hali, uyuklama hali, o şekerleme pozisyonu dediğimiz. Tabii zor bir durum. Sürekli çözüm arıyordum. Sonra ne oldu? Bize geldiniz. Evet. Vallahi size geldim, iyi ki geldim. İyi bir dokunuş yaptınız bana, hayatıma. Tabii ne oldu? Şimdi desibel düştü, horlama, evde bir huzur, mutluluk oluştu. Ne oldu? Uyku kalitemin artmasıyla. Nasıl yansıdı mesela size uyku kalitesi artması? Neleri değişti hayatınızda? Tabii artık daha bir işe, daha bir güzel adapte oluyorum. Gün içerisinde uyku halim olmuyor. Hı hı. Çünkü bunu nereden anlıyorum? Araba kullanırken bile uykuluk halim oluyordu sürekli. Artık onlar yok denecek kadar az. Hı hı. Akşam tuvalete kalkma durumu bile bayağı azaldı. Yani son derece mutluyum. Evet. Güzel. Sizlere teşekkür ederim. Allah razı olsun.